Ama kızım süt içelim. 好的，妈妈，马上。我喜欢钢琴。爸爸妈妈说我是美丽的小天使。还喜欢画动漫人物，因为我和动漫人物一样可爱呀。Merhaba. Size ben çıkmadım dükkanı kettim ha. Tuş tamamını Tıbadıkan bir yan yaşsız yaş görken yaş neslini çıkartırsın balacıma. Cuma kızım. Hoş oldunuz mu? Hoş kızım. 爸爸经营家乡厅，可忙了。 İmanlı 600 saat uğraştırılmışken. Hanım geldi. Oo geldiniz mi? Tostunu açtım ha kızım. Ben siz yaş görken tamam mı çıkıp buraya? "可是我一去，他再忙都会亲自给我做好吃的。看，这就是我哥哥米西塔发，帅吧？我们可想他了。他在乌鲁木齐上学，马上就要考试了。加油！加把劲儿！我喜欢去游乐园玩，爸爸是个胆小鬼，总是不敢拦司机的。我未来想当一名钢琴家，用钢琴演奏出我们幸福的一家。